«Россия» телеканалда Агын тойрогой һонинууд. Үдэшын мэндэ! Студи соо Сэсэг Сономова. Мүнөөдэрэй дамжуулгын гол һонинууд тухай тобшохоноор. Хүдөө мал үсхэбэрилхэ хэрэгтэ мүнгэн дэмжэлтын шэнэ хуули. Малай тоо заабол олшоруулха гэһэн зорилго табигдана. Мүнөөдэр интернациональна уялга дүүргэһэн сэрэгшэдэй үдэр гүрэн түрэдэмнай тэмдэглэгдэнэ. Агын тойрогой сэрэгшэдтэй манай зохёохы бүлэг уулзаба. Мүнөөдэр Агын аймаг дотор байгаалияа хамгаалгын жэлэй нээлгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Агын тойрогой үүлтэртэ ажахынууд 2018 онһоо заабол малайнгаа тоо олон болгохо ёһотой гэһэн эрилтэ гүрэнэй талаһаа байгуулагдаба. Энэ эрилтэ дүүргэбэл, ажахы мүнгэн туһаламжа, субсиди абаха эрхэтэй. Үгы һаа ямаршье дэмжэлтэ байхагүй. Тодорхойгоор Удаадахи Хоронцо. Хүнхэр ажахы мүнөө дээрээ Агын тойрогой түрүү ажахынуудай нэгэн. 2016 оной дүнгүүдээр таряа хуряалгын болон үбһэ хоол бэлдэлгын, шэнэ түл абалгыншье талаар үндэр дүнгүүдые харуулжа, жэлһээ жэлдэ малшадынь болон механизаторнуудынь эрхимүүдэй тоодо ябадаг. Мүнөө жэлэй үбэлжэлгэ бусад ажахынуудһаа ондоо бэшэ, баһал орёошог байдалда үнгэрнэ гээд ажахын түрүүлэгшэ Баяр Шойсаронов хэлэнэ. Хэдышье сүлөө забдаггүй байбал, Хүнхэр ажахын мэргэжэлтэд үсэгэлдэр үнгэрһэн суглаанда хабаадалсаба. Ушарынь гэхэдэ, гүрэнэй талаһаа мүнгэн дэмжэлтэгүйгөөр хүдөөдэ ажаллахань хүндэшэг. Ехэ багашье һаань, тэрэ туһа яһала нүлөө үзүүлнэ гээд Баяр Жалсанович тодорхойлно. Теэд шэнэ эрилтэнүүд табигдажа, ямар байдал асархань гээшэб гэжэ баһал эли бэшэ. Мүнөө жэлэймнай, конечно, үбэл, зөөлэн үбэл боложо байна. 40 градус томо болоогүй гэжэ би харадаг. Теэд һалхин мүнөө үшөө бараг лэ байна гээшэ, теэд лэ. Но энэл байһан хэбээрээл нэгэхэн поддержка, вот, мүнөө февраль сооношоо һаань, энэл бүхы сельхозтоваропроизводители, вот, ну, мүнгөөр ядажа байна даа. Тот же самый ГСМ, нэгэ бага хоол шабаха һаа даа, ну, налог юумэшье түлэхэ гээд лэ. Хуу ядалсаад байна, но нэгэхэн субсиди хадаа бүхы товарно-племеннайда гээд, тон тариф юугээрээ буугаал һаань лэ, коэффициентээрээ буугаа һаань, иигээд лэ всё равно залгалдаад лэ саашаа ажал ябаха лэ даа. Мүнөө сагта хүдөө нютагуудта ажахынуудта ехэнхи ажаһуугшад ажаллана гэхэдэ алдуу бэшэ. Һургуули, тамирай болон соёлой эмхи зургаануудай зэргэдэ хүдөө ажахын эмхи нютагайнгаа хүгжэлтэдэ нилээн нүлөө оруулна ха юм гэжэ суглаанда хабаадагшад тэмдэглээ. Урданһаа хойшо тойрогой ажаһуугшад мал үсхэбэрилжэ ажамидардаг. Энэ заншал мүнөөшье болотороо алдагдаагүй. Теэд оршон үедэ шэнэ хуули эрилтэнүүдэй ёһо соо ажахынуудайнгаа ажал хэрэг ябуулха хэрэгтэй гэжэ булта ойлгоно. Тэрэнэй шугамаар үүлтэртэ ажахынууд 2018 онһоо хойшо заабол малайнгаа тоо олошоруулха ёһотой гээд хэлэгдээ. Жэшээлбэл, жэлэй эхиндэ ажахыда 400 толгойһоо дээшэ эхэ хони байбал, жэлэй түгэсхэлдэ заабол зуунай 3 хуби толгойгоор нэмэхэ ёһотой. Нэгэ толгой хониндо 231 хахад түхэриг субсиди үгтэхэ гээд тоологдоно. Мүнөө дээрээ Хүнхэр ажахын малшад Забайкалиин нарин нооһото үүлтэрэй 9000 гаран толгой хонидые, Забайкалиин үүлтэрэй 800-гаад шахуу толгой адууһа үсхэбэрилнэ. 31 хүдөө бууснууд дээрэнь 72 хүн ажаллана. Агын тойрогой ажахынууд болон үмсөөрөө мал үсхэбэрилдэг фермернүүд апрелиин 15 болотор бүхы саарһа дансануудаа ёһо соо тааруулжа, мүнгэн туһаламжа абахаяа мэдүүлгэ үгэхэ болзортой. Сэсэг Сономова, Бажинима Цыденов, «Сагай хүрдэдэ». Байгаалияа хамгаалгын жэлэй нээлгын баяр ёһолол Агын аймагай хэмжээндэ үнгэрбэ. Хүдөө нютаг һууринуудай ажаһуугшад олоороо хабаадалсажа, Хүнхэрэйхидэй эмхидхэһэн найр нааданда мүнөөдэр эдэбхитэй хабаадалсаа. Хүнхэр нютагһаа гурбалтай, мүнөө дээрээ Ага тосхон дээрэ 7 жэлэй туршада ажаһуудаг Бальжит Жапова мүнөөдэрэй һайндэртэ хабаадалсаха гэжэ зорин ерээ. Агын уран һайханай һургуулиин дэргэдэ байгаалияа хамгаалгын жэлэй нээлгын баяр ёһолол үнгэржэ, аймагай нютаг һууринуудай олон түлөөлэгшэдые суглуулаа. Аха захатанай захяагаар, буряад угсаата зоной ёһо заншалаар тойрогой хүн бүхэн оршон байһан байгаалияа сахин нангинаар абажа ябаха хэрэгтэй гээд Бальжит эгэшэ хэлэнэ. Нютагаа сэбэр байлгаха гэжэл оролдохо ёһотойбди гээд даа. Бүхы юумэ новшо ноохой хаяшахад байнгүй, бултадаа гараад лэ нютагайнгаа, Онон хатанайнгаа эрьеэр бүхы юугээ сэбэрлэжэ, нютагаа сэбэрхэнээр байлгаха гэжэл оролдожо байха ёһотойбди бидэ. Мүнөөдэр һайндэр Хүнхэр нютагай ажаһуугшад, захиргаанай мэргэжэлтэд эмхидхээ. Сэдьхэл хужарлама һайхан наадан үнгэрөө. Үнинэй олондо һайшаагдаһан «Рассвет над Ононом» гэһэн уян хатар тайзан дээрэ харуулагдаа. Халуун альга ташалгаар артистнарые сугларагшад угтаа. Мүн байгаалияа хамгаалха жэлэй шугамаар нютаг дээрэнь олон хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэхээр түсэблэгдэнхэй. Тэрэнэй тоодо нютагайнгаа түхэл шэнжэ һайжаруулха, тойроод байһан газар дэбисхэртэй, ариг сэбэрые сахиха, нютагайнгаа аршаан булагуудай газар болбосон түхэлтэй болгохо гэһэн хэрэг. Энэ хэмжээ ябуулгада нютагайнгаа ажаһуугшадай, Хүнхэрһөө угарбалтай зонһоо мүнгэн туһаламжа суглуулагдажа, ехэхэн дэмжэлтэ үгтэнэ. Бүхы нютагайхиднай хөөрэлдэдэг лэ даа. Энэхэн выставкада, например, детскэ садикай ажалшад үзэлээ ехэ туһа хээ. Галина Далаевна зоноо суглуулжа, юумэ эмхидхэжэ гэжэ хуу болохо тээшэнь лэ хуу болгоолди даа. Энээндэл хуу оролдожол бидэл ерээлди даа, Хүнхэрэйхид лэ. 30 гаран зон ерээбди. Тэрэниие гэршэлһэн үзэсхэлэн Агын уран һайханай һургуулиин фойе соо олондо дурадхагдаа. Эндэ тойрогһоо гадуур мэдээжэ һүүюур аршаан, сагаан эдеэн табагай, байгаалиин үрэ жэмэсэй, Онон голой загаһан хоолой болон бусад зүйлнүүд элбэг байба. Хажуугаарнь Хүнхэр нютагай байгаали харуулһан фотоүзэсхэлэн, мүн Агын тойрог тухай номууд болон гартаа дүйтэйшүүлэй бүтээлнүүд табигдаа. Сэсэг Сономова, Бальжа Нимацыденов, «Сагай хурдада». Мүнөөдэр интернациональна уялга дүүргэһэн сэрэгшэдэй үдэр. 1989 ондо февралиин 15-да хүршэ Афганистанһаа манай һүүлшын сэрэг гараһан байна. Агын тойрогой «Боевое братство» эмхиин түрүүлэгшэ Батцырен Балдоновтой манай зохёохы бүлэг мүнөөдэр уулзаба. Батцырен Балдонов Агын тойрогой «Боевое братство» гэһэн эмхи жэлэй туршада ударидан ябана. Нютагаараа Урда-Агаһаа уг гарбалтай, Шэтэдэ милициин батальондо сэрэгэй алба хаажа, ОМОН-до ажалда ороһон байна. Тэндэ хүдэлхэ сагтаа 1990-ээд онуудай һүүлээр, 2000 оной эхеэр Чечен Республикада байлдаанда хабаадаһан. Тэндэхи дайн дажарые өөрын нюдөөр хараһан хүн. Эрэлхэгээр алба хааһанай түлөө Шэнэ зоригой орденоор шагнагдаһан. Бывало, что и продовольствие опаздывало. Бывало, нечем было топиться. Мы вот в полях находились. Зима наступила. В блиндажах все находились, и поэтому приходилось даже воду находить. Вот снег пойдёт, значит, его собирали, и вот из этого. Мужество, отвага, решительность, самоотверженность. Вот такие вот качества, они проявляются на войне, потому что там быть надо максимально собранным. В любую трудную секунду надо уметь найти правильный выбор. Чеченская война, афганская война. Вот наши земляки, они все достойно, добросовестно выполняли свой воинский долг. И хочу, чтобы наша молодёжь также брала пример. Мүнөө сагта «Боевое братство» гэһэн эмхидэ 100 гаран гэшүүд тоологдоно. Бүхыдөө элдэб байлдаануудта хабаадаһан 400 гаран хүнүүд Агын тойрогто ажаһуудаг. Тэдэ Афганистан, Чечня болон Хадата Карабах, Приднестровскэ Республика болон бусад халуун газарнуудаар ябаһан. Мүнөө сагта «Боевое братство» эмхиин гэшүүд тойрогой элдэб хэмжээ ябуулгануудта ургажа ябаа залуу үетэниие эсэгэ орондоо дуратайгаар хүмүүжүүлхэ хэрэгтэ эдэбхитэйгээр хабаададаг. Саашадаа бүри эршэтэйгээр ажалаа ябуулха түсэбтэй. Жаргал Цыденов, Баяр Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Мүнөөдэр Агын соёлой байшанда «Манай кино» гэһэн тойрогой түрүүшын конкурсын ажалнуудай харалга үнгэрөө. Агын тойрогой байгуулагдаһаар 80 жэлдэ зорюулагдаһан конкурсдо 22 хүнүүд ажалнуудаа эльгээгээ. Тэдэ мультфильм, уран һайханай болон баримтата фильмүүдые, богонихон видеоролигуудые дурадхаһан байна. Агын тойрогой һургуулинуудай һурагшад, залуушуул эдэбхитэй хабаадаа. Тоонто нютаг тухайгаа, түрэл һургуули, хүдэлдэг эмхи, ажалай баатарнууд, һайндэрнүүд, гэр бүлэ, нангин бууса тухай һонин-һонин зохёохы туршалгануудые сугларагшад хараа. Тэдэ һайшаагдаһан ажалдаа дуугаа үгөө. Киногой конкурсын дүнгүүд февралиин 17-до гаргагдаха, эрхимүүдтэнь шангууд барюулагдаха. Улаагшан эмэ тахяа жэл февралиин 27-до оршохонь. Сагаалганаа угтуулан, Агын дасанай согшон дуганда ехэ ажалнууд хэгдэжэ байна. Үнгэрэгшэ Бямбын үдэр Агын дасанда олон хүнүүд суглараа. 1969 ондо тахяа жэлдэ түрэһэн зон согшон дуганай газаа досоохиие сэбэрлэлгын ехэхэн ажал бүтээгээ. Агын аймагай бүхы шахуу нютагуудһаа, тиихэдэ Ага-Хангилһаа, Сагаан Шулуутайһаа, Уртаһаа жэлээ оруулжа байһан хүнүүд буянта хэрэгтэ хабаадаа. Ажалай зэмсэгүүдээ гэрһээ абажа ерээд, нэгэн дуугаар эбтэйгээр ажаллаа. Һануулан хэлэхэдэ, мүнөө жэл Сагаан һарын хуралнууд шэнээр бодхоогдоһон согшон дуганда үнгэргэгдэхэ юм. Февралиин 23-да Ганжуур эхилээд, 25-да Дүгжүүбэ, 26-да Һама энэ ордон соо хурагдаха. 12 үдэр болоод лэ гал улаан бишэн жэл түүхэдэ үлэхэ. Жэлээ оруулжа байһан 1981 ондо түрэһэн тахяа жэлтэниие, бэшэшье дуратай зониие февралиин 18-да согшон дуганда ажал хэхыень санаартан урина. Тиигэжэ хамтын хүсөөр нангин шүтөөнэй гуламтаяа хүсэндэнь оруулжа, Сагаалганаа сэбэр сагаан сэдьхэлтэйгээр, саһа бордоһоор шэдэлһэн сагаан жабарта арадайнгаа һайндэрые угтахабди. Урин хабарай ури унаха багта сагаалжа, бэе бэеэ золгон мэндэшэлдэг, хэн хэндээ зол жаргалтай, дүүрэн хэшэгтэй ажаһуухые үреэдэг заншалтайбди. Долгорма Дашинимаева, Баяр Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Мүн лэ Зугаалайн дасанда эдэ үдэрнүүдтэ ажалай сүлөөгүй оршон үзэгдэнэ. Сагаан дарахын үршөөлтэй нангин гуламтада барилгын хэрэгүүд үргэлжэлнэ. Баян түүхэтэй Зугаалайн дасан нёдондо жэл рамнайлагдаа һэн. Тиигэжэ арад зонойнгоо аша буянда үүдэнүүдээ сэлижэ, холо ойро нютагуудай ажаһуугшадые угтан байдаг. Дасанай байшанда, газаахи талмайда үшөөшье хэхэ ажалнууд ехэ. Мүнөө сагта 1969 ондо түрэһэн тахяажалтан эдэбхитэйгээр сугларжа, байшанай нэгэдэхи, хоёрдохи дабхарнуудай хоорондохие дулаална. Энэ Зугаалай нютагай хүнүүд хуу трактор, хамаг, машина, юухэ хуу яагаад хамһаад лэ хамтын ажал хэнэ гэдэг. Сагаалганайнгаа урда хуу дулаалаад, ехэ дасан соогоо бүхы хурал юумэ бүтээхэ гэжэ һанаатай дасандаа ерэжэ ажал хэнэ гээшэ ааб даа. Зугаалайн ажаһуугшад дасанайнгаа ажабайдалда өөрын нүлөө үзүүлжэ байдаг. Үнгэрэгшэ намар 1964 онойхид досоо талыень шэрдээ һэн. Зугаалайн дасанда нэн түрүүн хүршэ һуурингуудһаа жиндагууд ерэжэ, сэдьхэлээ арюудхадаг, Сагаалганай урда тээ жэлэй хэрэгүүдээ бүтээдэг. Гаража байһан тахяа жэлээр амаршалаад, бүхы зондо бүгэдэ һайниие хүсэнэб. Долгорма Дашинимаева, Базар Жабринчинов, «Сагай хүрдэдэ». Дүй дүршэл ехэтэй шанга шатаршад Агада уулзаба. Ага тосхоной тамиршадай бэлдэлгын түбтэ Доржо-Балдан Мункуевай дурасхаалай шангай түлөө шатараар хизаарай хэмжээнэй мүрысөөн үнгэрөө. Мүрысөөндэ хизаарай найман команданууд хабаадаа. Тэдэнэй бүридэлдэ 48 тамиршад Шэтэһээ, Агаһаа, Могойтоһоо, Сагаан Шулуутайһаа, Үбэр Аргалиһаа суглараа. Тэдэ зургаан хюльгэнүүд дээрэ туласалдаа, дүрбыень бүһэтэйшүүл эзэлээ. Эхэнэрнүүд, залуушуул нүгөө хоёрыень. Эмхидхэгшэдэй тэмдэглэһээр хабаадагшад шанга бүридэлтэй ерээ. Ехэнхи хубинь мастерта кандидадууд, мастернуудшье бии. Уулзалгануудай дүнгүүдээр түрүү һуурида Шэтын «Юниор» команда гараа. Тэдэ суута шатаршан Денис Абашеевэй хүмүүжэмэлнүүд. Хоёрдохидо Могойтын «Рассвет», гурбадахида Сагаан Шулуутайн шатаршад. Хубиин мүрысөөндэ Үбэр Аргалиин Аюша Досонов, Агын Зоригто Цыбенов, Шэтын Владислав Разнов, Могойтын Михаил Ким, Ксения Абашеева юниорай, Шэтын ДЮСШОР-ой Екатерина Селезнёва гэгшэд эрхимүүд болоо. Аргалиин нютагһаа уг гарбалтай, Агын тойрогой шатараар мүрысөөнүүдэй 14 удаа абарга, Агын тойрогһоо шатараар түрүүшын мастерта кандидат Доржо-Балдан Мункуевай дурасхаалай мүрысөөн 1987 онһоо хойшо үнгэргэгдэдэг. Хизаарай хэмжээнэй шатараар командна мүрысөөнүүдэй эгээл шанга мүрысөөн болоно. Жаргал Цыденов, «Сагай хүрдэдэ». Догой һууринда үбэлэй тамирай эгээ ехэ хэмжээ ябуулгануудай нэгэн санаар урилдалгаар Агын Буряадай тойрогой мүрысөөн үнгэрөө. Тэрэ «Россиин санын зүргэ 2017» гэһэн бүхэроссиин 35-дахи урилдаанай дэргэдэ Агын тойрогой 80 жэлдэ зорюулагдаба. Мүнөө жэл Агын нютагай эгээ санаша һуурингуудай Бальжанын, Догойн, Ушарбайн, Могойтын, Сахюуртын, Шулуутайн, Шэнэ Орловскын, Ага тосхоной 217 тамиршадые нэгэдүүлээ. Бүхы урилдаануудай һүүлээр мүрысөөнэй дүнгөөр Бальжанын команда түрүү һуури эзэлээ. Тэдээнһээ 2 очкогоор Догойнхид үлөө. Харин шангай гурбадахида Ушарбайнхид гараа. Нүгөө жэл «Лыжня России 2018» Бальжанада үнгэргэгдэхэ юм. Энээгээр дамжуулга дүүрэбэ. Анхаржа хараһандатнай баярые хүргэнэбди. «Россия» телеканалда дахин уулзатараа. Баяртай.